Awle, masa pen in ah, sun hong pha i ci ding a. Tuni in ah Chicago Zomi Bethel Church pawlpi Media Ministry tawh vai tawh kisai in ah, ko a om thei teng, kei le siamahnu tawh, tua ciangin ah siapa, Sia Khum tawh Bible study khat, Lai Siangtho sutna le kikupna khat nei zual le ci-in ah kong kisa uh a. Tua dingin ah Lai Siangtho ka hon tel uh a, tua pen i enkhawm ding a, ngaihsutna tek, muhdan tek sutkhawm in ah, tha kipia in ah, i nuntakna ah i nuntakpih thei ding le i nisim kalsuannate zuih thei dingin ah Topa in ah hong zatsak ngei i lunggulhna le i thungetna hi masa hen i ci a. A masa penpen in ah i hunte apna i nei ding a, thungetna khat nei masa ni. Topa ka Pasian, leitung kiling in ah buai mahmah in ah Topa om ta se mah leh, kote a dingin hun hoih hun manpha na hon pia lai a, tu-in ah na Lai Siangtho thute sutkhawm thei ding, en thei dingin ah Topa aw, kong kisa uh a, bang hiam lamah mi khat beek in ah a tuamna a neih theihna dingin Topa, ka ngaihsutnate uh, na Lai Siangtho kammalte uh nangman thupha hong piaksak inla, hong zatsak dingin Topa, ka ngaihsutnate uh, ka hunte uh, ka vai khempeuhte na khut sungah Topa a thakin ah kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho i kikup nadingah ka hon teel uh ahih leh, Khang Tangthu nihna bung 20, a vekpi in i deih ahi a, ahi hangin ah a vekpi in ah i sim zo kei ding a, tang 15 patin ah 17 tan dong i sim ding a, hih Lai Siangtho hon simkhiatsak dingin ah, nang na Lai Siangtho tawi bang a le? Mangpau maw? Mangpau in hong sim masa hen la maw? Tua ciangin ah ei pau in hong sim le. Pay attention, all of Judah, every inhabitant of Jerusalem, and King Jehoshaphat. Jahaziel said, "This is what the Lord says to you. Don't be afraid or discouraged by this great army, because the battle isn't yours, it belongs to God. March out against them tomorrow, since they will be coming through the Ziz Pass. Meet them at the end of the valley that opens into the Jeruel wilderness. You don't need to fight this battle. Just take your places, stand ready, and watch how the Lord who is with you will deliver you, Judah and Jerusalem. Don't be afraid or discouraged. Go out tomorrow and face them. The Lord will be with you." Ale, ken ei pau in ah kon sim ding a, Khang Tangthu nihna bung 20 tang 15 patin 17 sim ni. Tua ciangin amah in Judah gam khempeuh le Jerusalem ah teng khempeuh le kumpi Jehoshaphat aw, ngai un. Topa in hih bangin note tungah hong gen hi. Kihta kei unla, hih a tam mi honpi hangin lungkia kei un. Bang hang hiam cih leh galdona pen note a hi loin Pasian a ahi hi. Zing ciangin amaute do-in paisuk un. Ziz kahtohna lampi tawnin amaute hong kuanto ding uh a, Jeruel gamlak nisuahna lam kuam mongah amaute na mu ding uh hi. Note in hih kidona ah na do ding uh kisam lo hi. Judah gam mite le Jerusalem khua mite aw, na panmun uh la-in tang loin ding unla, note tangin Topa gualzawhna mu un, ci hi. Kihta kei unla, lungkia kei un. Zing ciangin amaute do-in pai un. Topa in note hong ompih ding hi, a ci hi. Topa kammal simkhiak, Topa Pasian in ah a thakin ah i tantek ah thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna munah tangthu, Israel-te tangthu tawh kisai ahi a. Ahi hangin ah, tuni-in ah ko teng hong kikum ding teng zong ka muh dan uh hong kibang vek lo ding, ka sut dan uh hong kibang vek lo ding ahih manin ah, ahi a kigenkhete pen Pasian thu le muhna ahih manin ah upna tawh, i khalam mitte tawh i etna le ei a dinga tu laitak leitung a linglawngsak ahi 19 ma, coronavirus vai tawh kisai in ah ni 10 val vingveng bang shutdown hita in kuamah pusuak thei lo in ah inn ah i omnate i kikhum cil a, i tate naupangte zong cim mahmah ding, ei mahmah zong a cim zong tampi om ta ding kawmkal panin ah hih Lai Siangtho panin ah enkhawm in tha khat la le ci-in ah tuni in ah i kihawm sawn nuam a, tua dingin ah hih thu i simkhia ahi. Awle, a banah i paito ding a, tu-in ah dedah lai i simsate i sen ding a, tu-in hih i muhna panin ah bangbang ngaihsutna hong piang hiam cih ko zong khat zong a kiho om lo. Tua hong sungkhia pan ding ka hi uh a, tua pen hong kikalh thei, conflict om thei, argument om thei, kisel a kin, ngaihdan kibang lo zong om thei. Ahi hangin tua pen no a ngaitute in ah, no a dingin ah na ngaihsunsak le uh cin ci-in ah ka hon gen nuam a. Awle, tu-in ah i siamah nu a pat i pan ding a, aman a simna tungtawn a kipatin ah a tangthu zong a sut nop le hong sut hen la, hong gen zawh ciangin ah a ban le banin paito le. Hih thu pan sim ding tampi kingah thei maw, tu laitak bang, bangci gen dia. Gal, a mi le mi kido hi lo hanga gal khat kinei ci mai ni hi, natna hi leng khat om in ah. Tua hun laitaka bangci do ding ci bang i dotna hi ta leh, hih lai pana hih kumpi Jehoshaphat le Judah mite na, Jew mite ni ci hiam, bangci dana na na do uh hiam ci a pan i sin theih tampi om maw. Denai Lai Siangtho simna banga Pasian aw ngaikhia uh hi maw. Pasian aw ngaikhia uh na, Pasian in ah bang gen hiam i cih leh a neu 15-na, Pasian in hih hong, Topa in hih hong gen hi. Lau kei un la, lungkia kei un. Kihta kei un la, lungkia kei un. Maw. Kihtakna, lungkiatna cih pen mihing a dia pukna, pukna dia a baihlam mahmah ci ni. Launa tawh kidim, lungkiatna tawh kidim ciangah bel i zawh nading kigamla deuhdeuh maw. Cih bang kisin thei pah. Pasian in ah tu laitakin ah lauhuai dinmun ah zong ki-om thei le lungkiat huai, aw, i maban bangci ding ci-a ki-om ahih hangin ah Pasian in ah, Pasian kammal in ah bang tha hong pia hiam cih leh a neu 15-na maw. Kihta kei un la, lungkia kei un. Don't be afraid or discouraged maw. Hih banga great army. Tua i mai tua hih natna bang tu laitakin great army sangah zong a thupi zaw hi ve. Kimu la kimu thei lo. A zatui la om lo. A mipil misiam i muan deuhte ci ni, tuaten zong a theih banga bangmah thei khia zo lo. Suak kei cianga. Ahih hanga Pasian in bangci hiam cih leh hih galdona pen, hih galkapna pen no a hi lo ahi. Pasian a hi, kei gal ahi ci maw. Ahih hanga hih lai-ah i lungsim hong khoih pen bang hiam i cih leh a neu 16-na i paisuk leh, hih pen no gal hi lo, kei gal a cih kawmkawm a march out, kisa un, na panmun uh khawh un ci veve zel maw. Oh, no na om hithiat un, ken hong hih lel ning ci loin, kei gal ahi, ken hong zawhpih ding a cih kawmkawm a, no tua banga, mual ah maw, va kisa un, va ding un ci-in ei lam pan hih ding om veve hi lo hiam cih zong hong musak in ka mu a. A neu 17-na bangah maw, no hih gal na fight uh kul lo, na do uh kul lo. Ahi zongin na panmun uh khawh un. Ding kip un ci maw, stand ready. Tua le a neu 17na, dena i simna a zawhna zong hih thang pia kik ahi ve. Lau kei un la, kihta kei un la, lungkia kei un. Maw, a gual tawpna penpen ah, don't be afraid or discouraged. Maw, afraid lo ding, discourage lo ding, lau lo ding, lungkia lo ding. A hanga a gual nihna i sim le, go out tomorrow and face them ci veve. Maw, kei gal hi, no na do kul lo, a hangin a no bel va pai un la, va ding un, va face un, va maituah un. Tua i cianga tu laitak i dinmun bang i ngaihsut le Pasian in hong zawhpih ding. Ahi zonga ei lam pana zong lupna tunga na om a na ngak ding hi lo. Maw, i hih ding Pasian in a theihtelna hong piakte zanga i hih ding om veve. Tuna dangah hih a kim a kot a cin hih a lian 20na sunga zong ka hel beh nop tuamtuam om a hang tuate den ciangin a. No, a dang pen hong gen kik ciangin hong gen kik. Tuna siamah nuna amah muhna hih lai i singa amah muhna pen hong pulak khia. Den ciangin zong i gen dinga, aia siapa, Sia Khum, ke i pai mai na. Tua siamah nun hong genna pen a tangthu tawm khat kik le hang. Bung 20 a bul lam a en le uh cin, Jehoshaphat kici pen Jew-te kumpi, Israel-te kumpi ahih laitak hi ina. Tua hun laitaka melmate, Moab-te le Ammon-te le Seir kicite ina galsim ding nasa taka kithukim taka galsim dinga hih Israel mite pen nuai cimit dinga a kisak laitak, a kithawi laitak uh, tuipi galte hong kan hong pai laitak uh ahi a. Tua hun laitak ina Jehoshaphat ina thupuaktu in hong puak ciangin, a zak tek ciangin a, tua zahzah mihonpi tampi hong paite muh ciangin a, lau le lipkhap in a om ahi cih pen a muh theih hi. A lau mahmah a, a ling hi. Lai Siangtho bung 20 tang 3na en le hang. Tua ciangin Jehoshaphat lau a, a mihing hihna hong suak pah maw. En zong tu laitak pen COVID-19 coronavirus pen a natna zatui pen kimu lo ahi mawk ciangin a nat ding pen a kilau mahmah ahi ve. Inn a kikhum tek hi hang maw. Amah mah in Topa lamlahna ding zonga Judah gam khempeuh ah an tang dingin thu a zasak hi ci ve. Lau mahmah om ina kumpipa pen, Jehoshaphat pen, tua ciang a bite kiangah an tang dingin thu a na ngen un, Pasian a na buan un ci maw. Tua ciang Topa tung pan huhna ngen dingin Judah mite hong kikhawm hi. Judah khuapi khempeuh panin Topa thu hong dong dingin amaute hong pai hi. Ei Chicago bang hi leh, Chicago mun kia hi lo ah, Illinois pan mun mi tuamtuamte, kumpipa nuai-ah mipil misiam, a neu pen a lian pente pen, pawlpi tuamtuamte hong paikhawm in ah, an tangin Topa mai zong ding hong kisau hi ci maw. Tua i muhna ah galten sim dia kisau hong kithawithawi laitak amau tua banga Pasian a na buan uh, an tanga Pasian a na buan uh a, Pasian a na dong dinga a na kithawi laitak uh, tua i simkhiatna hi a. Tu laitak i dinmun zong gal tawh bangin ah ngaihsun le hang. Hih COVID-19 coronavirus pen i melma ahi i ci dinga phot in ah, aia ei omna munah Jehoshaphat kumpipa ah bangin ah nang le kei in zong i lau kha dinga, ahi hangin i hih theih om ahi cih pen tuni-in ah saupi kong gen nai kei dinga, i hih theih om kha ding ahi. Pasian lamah Pasian tate, ei a mi siangthote i hih theih om kha ding hi cih tanin ah ka hong khawl dinga, tu-in ah Sia Khum in ah aman hih Lai Siangtho tungtawn a a muhna a kum nop masa i ci dinga maw, aman hong kum hen lan tun amah hun ap nawn ni le. Hiai mun Lai Siangtho ka sim laitakin ka lungsim a hon lian mahmah leh hiai hi a, hiai a gal do dingin a pawtkhia om uh a, a mun ah om le om uh hi. Huai dinmun laitak ka ngaihtuah kawmkawmin tua i dinmun uh ka ngaihtuah ciangin a pawtkhia nai khenkhat sungkuan a panin om ding a, inn mun ah i om ngai le khenkhat om ahi. A mun a omten le lauhna i nei a, a pawtkhiaten le lauhna nei uh a. Huai mah bangin hiai a, a pawtkhiate a dingin gal maituah ding ahih manun lauhna lianpi tak tawh pawtkhia ding ahi uh a. Tehkhinna dingin a doctor te bang, nurse te bang, huai loin inn sungkuan a nektak zongtu ding a sum le pai taksap ziak a pawt loh theih loh khenkhatte om ding. Huai dan a, a pawtkhia dingte a ding a lauhuai lianpi om ding a, a mun a omte a dingin le a pawtkhiate bang a ci ding uh cih lauhna tawh i om laitak ahi. Hi leh huai teng ka et laitakin ka lungsim a hon lian nawn mahmah a nihna hi leh hiai hi a, lau kei un cih pen. Amen. Lai Siangtho ah ka na sim khak 365 vei lau kei un cih a kigelh cih i Lai Siangtho ah i mu a. Amen. Hi leh leh mihing in i Lai Siangthote i sim ciangin a om ahi cih thei zenpi in i muang ngam kei nak ahi. Um ngam lo ahi kei leh kinga ngam lo. Huai pen hi a buaihuai mahmah te lakah khat ahi a. Hiai ka simna tungtawn a ka muhkhiak cu khenkhatte in kal i suankhiak ka ngai ding a, khenkhatte inn mun ah a kalsuankhiate a ding a lauthawngna tawh i lungsim a na kip lo om ding a. Huai kawmkawm in i Lai Siangtho in lau kei un a cih leh huai muan ngamna pen hi tu laitak a i taksap uh lian mahmah hi lo hiam cih hi ka hon kop nuam te lakah i khat a masa hi. I siapan hong gen pen thuk mahmah maw, i pawlpi sungah en ta leh siavuan, ahih kei leh nurse hiam, doctor hiam, palik hiam, ahih kei leh kumpi lam a na sem kha lo hi kha mai thei. Ahi hangin ah innsung pa pente leh innsung nu pente, nek leh tak zongte pen a kuankhiat uh zel ngai maw. Tua a nasepna munah thil a va lawng khak a pan a natna kai thei mawk, COVID-19 pen kai thei ahih ciangin tua pen pilvang kisam mahmah, lauhna tawh lungsim ah lungnop lohna tawh kiom kha thei maw. Tua ahih manin ah, ahi hangin ah lau kei un ci. Siamah nu na gen bangin ah kihta kei un. Kihta kei un la ci maw. Hong muang un, Topa'n hong ci ngiat hi Lai Siangtho simna ah. Tua mah bangin ah tuni-in ah hih i sutna panin ah tuni-in ah a thakin ah ngaihsun thak lehang, Khang Tangthu bung 20 sung a vekpi in sim lehang lunglut huai mahmah hi. A taktak ah ei a dingin feel lehang, i kisak khol nading, kal i suan theih nading om lampi om ngei ding ka ngaihsun a. Tuna dena ka hon simna ah bung 20 tang 5 a sim suk lehang maw, Jehoshaphat le a mite Topa mai-ah lungtang kitamin kap ziahziah veve. Topa, ka pu ka pa, ka tang a tuan a Abraham lawmpa, bang hang a kong taisan na hi hiam? A kahnate uh bung tang 5 pan i sim suk ziahziah lehang kisim thei hi. A tawpna a bang ci hiam i cih leh Jehoshaphat kumpipa in ah tang 12 tawpna lamah, ka cih nading uh ka thei kei uh hi ci ve. Nangmah bek kong mitsuan uh hi Topa ci. Ka melmate uh, Moabte, Ammonte, Siriate in hong sim ding hi ta. Ko ka keh ciang tawm mahmah ka hih manun zo lo ding ka hi uh. Cih nading thei nawn lo ka hi uh. Nang kiang lo ngal belh nading, nang kiang lo ngal tai nading, nang kiang lo ngal ka muan nading om lo. Cih nading thei nawn lo ka hi uh. Tua ahih manin nangmah bek ka hon mitsuan uh hi Topa ci-in ah Jehoshaphat le Israel mite kikoukhiatna uh i mu ahi tang 12 a tawpna lamah. Tuni-in ah i pawlpi in zong i omna tekah, hiah media hong en khate tengtengte zong i omna tekah ngaihsun lehang tu laitakin ah ei Khristian thu um mite in ah, tapidawte in ah i hih theih om ahi. I inn omna panin ah, i nasepna panin ah, i mapan ding, i kalsuan nading om ahi cih pen tuni-in ah lau kawmpipi a, hih ci-a ling a om mawk hi lo in ah, i hih theih bang hiam om ding hi cih pen hong musak hi cih pen lametna hong pia hi cih kong kup beh nuam a. Tuni-in ah i saupi kong gen kha dek a, siamah nu hi in ah, Sia Khum le amau kup beh nop om le hong kum lai uh hen la. A banah den ciangin ah conclusion lamah, a zik khitna lamah den ciangin ah i paisuk ding hi. A kigensa hong gen kik bel bang kha dingin a hang a poimawh mahmah maw, tua hong kigensate bangah a hih masak penpen uh Pasian kiangah tai na hi maw. Maw, dena a neu thumna sia simna. Lau thei mai ve, amah kumpi cianga amah bek hi loin a mi tengteng khual, a mi tengteng ci ni, kumpi Jehoshaphat pen a mi tengteng a dia amah a mawhpuatu suak kei ciang hih bang thu gal om ding ahi ci a zak ciang a lau in a hih masak penpen Pasian kiangah huhna ngen ding. Tua le amah bek hi lo, Judah khua tengteng maw. A vek ua a kumpi a pan a mipi tengteng. Tua le koi lai a le, a neu 13na maw. A neu 13na, all Judah, Judah khua tengteng. Tua le even their little ones, naupangte, a zite uh, kua peuhmah a vek uh a Pasian mai-ah pai uh. Tua pen step number 1 hi, hi ei ve ci hong musak mahmah maw. Tun zong gen kei ni ci le zong kigen kha teitei, tu laitak i thil tuah i ciangah maw, a neu a lian in ah, kumpite hi ta le, pawlpi a siate hi ta le, innsung a pa pente hi ta le, nu pente hi ta le, naupang pente hi ta le, ei hih theih tekah Pasian mai i zon ding cih pen bel i step, i kalbi masa penpen hi ding mah ai ve cih hi nong musak maw. Ina, tua zang gen phot ning. A dangte sim phot ning. Tua step masa pen siamah nong gen a, tang 13na. Khat leleng pawlpi mite maw, Israel mite khat leleng kisit het lo in ah panmun kho tek uh hi cih i mu thei a. Tua le hih tang 15 patin ah 17na ah deih tuam a tang nia i kikupna zong a tel khin ta maw. Non gen te uh a pan zong i ngaihkhiat khin. Deih tuam a Lai Siangtho kikupna pan a kon telkhiat nop ahih leh, kihta kei un, Topa kammal ahi a. Tua ciangin ah Topa kammal mah, Pasian kammal mah panmun la un. Tua ciangin ah tang loin ding kip un. Bang a kihta lo ding, a melmate uh Moabte, Ammonte. Tua ciangin ah Seir mite, mihonpite pen kihta lo ding. Tu laitak ei a dingin ah sum le pai haksatna i nei kha ding a, nek le takna haksatna i nei kha ding a, coronavirus, COVID-19 hang lauhna le lina tawh i om kha ding a. Ahi hangin Pasian in ah lau kei un, kihta kei un hong ci photphot ahih ciangin ah, i Pasian thil tengteng tungah thuneitupa ahih manin tua pen muang ni a kammal hong hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah panmun la un ci. Lum a, nene a, ahih kei leh TV khawng en a hun zat ding hi lo in ah panmun la un a ci. Den in ah hong kigen ta bang panmun la den thungetnate bang, ahih kei leh innkuante tawh quality time, hun manpha zatnate khawng ahi ta zongin ah, tuate khawng panmun lak nading Pasian thu lamah i makaih nading ahi ta zongin ah. Tua le tang lo a ding kip un a cih pen na upna uh ah ding kip un, lau kei un, na upna ding kip un. Thuthang lathang hong om ding a, sihna manna hong om kha thei. Na innsung mite a pat in zong a lauhuai in tuamtuamte hong piang thei hang. Kei a dingin muanhuai ding, kei a dingin upna ah kiptakin om un, ci-a Topa in galdona pen kei a hi, gualzawhna no a hong ci ahi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa kiangah galdonate pen amah i pia ding a, thungetna tawh i ap ding a, a enjoy ding, galdona i zawh ciangin a gualzo ding eite mah hi cih pen tuni-in ah hih tang 15 le 17na i simnate panin ah tomkim a ka hon gen nuam hi ahi ding a. Tuni-in ah thukhitna lam bangah lut nuam ahih manin ah lawmte in ah, siate in ah, amau hih pana a muhna le hon hopsawn nuam maw, Sia Khum in ah om le hong gen lai leh. Hei mun a i hiai dan a en tua i zuih ding. Hiai dan Lai Siangtho Pathian a pat tua i zak thei om bang hi leh khamuanhuai mahmah ding ka ging cu. A neu 17na hon zosak ding ka hi a ci. Amen. Huai pen bang tun Pathian a pat za hi leh na lungmuanhuai ding ci ka lungsim om a. Hi mah leh tu dinmun a tua dan zakna ciang tak pen Pathian a pan a kuakuan kinei lo bangin i om a. Hi leh hiai Lai Siangtho pen in a mite ompih ahih leh, kei Lai Siangtho tawi pen a kammal ka deih mahmah khat om a, kon sim khia ding a. Lungkia kei un ci, lungkia kei un kici kammal nih vei kizang a. Mihing hi kilungkia thei hi. Huai i lungkiat laitakin hiai Pathian in kon ompih ding cih pen ngaihtuah thakin, hon ompihnate pen kinga thak thei lecin, hiai a ente i pawlpipihte hi ka hon cial thak ahi. Amen. Ken ka gen nop nih hiam maw, om lai. Tua khatna galdona, tun i Lai Siangtho tua i sut zong galdona hi ve. Tu laitak zong en gal kido, a yang a gal kibang lo. Hih lai bel amau Pasian in bang thu pia hiam cih leh, mi galte mihing mah tawh kido ding ciangah va paikhia dingin panmun va khawh ding. A hang a tu laitak a ei galdo pen bel paikhia loh ding. I nom ding ci hong i phot i gal kibang lo ei ciangah maw. Galdona lak a nuam pen, a nuam pen hi mai lo ding maw. Ka cih ciangah Pasian in ah, bang a i bilbuk a hong gen hi kei hang, siavuante, ahih kei leh a theite, kumpite in a hoih penpen ding a, nidang a zong hih dante om ciangah hih dan a i phut a leh hoih ahi, mi bang a tuak kha lo thei lo kiom kha ding a hang, mi tawm deuh i sih khak leh ci dan a hoih pen ding a hong vaihawmnate uh. Tuate tungtawn a Pasian in ah i galdo ding dan, i panmun khawh ding dan hong gen ahih ciangah, aw, Lai Siangtho ah zong maw, va vak khia uh hi ven, va pai khia uh hi ven, mihonpi kikai khawm a Pasian mai zong uh hi ven, kici i Lai Siangtho. Ahih hang tua ei gal pen mihing gal hi lo a, huihkhua muh theih loh gal ci ni. Ei ciangah i do ding dan hong kibang nawn ta lo maw. Ina, i biakinnte kikhak, i biakinn biakbuk kikhak a building maw, ahih hangah biakna kikhak hi lo. Sangte zong kikhak ahih hangah sangkah kikhak na hi het lo. Ko bang genteh nadingah Nunhoih kindergarten in a inn ah homework hong kipia in, maikal ni thum ni ciangah homework te email pan submit ding cih khawng. Tua ciangah a mipi kipun khawm pen kikhak in i cidam nadingah maw, ahih hangah a biakna kikhak hi zenzen lo. Pasian in zong i tam mana i thunget hong dawng hi lo, i lungsim takpi tawh i thunget, amah maizonna hong dawng ahih ciangah, amah maizon ding dan pen biakinn ah a honpi a, ahih kei leh inn ah a honpi a, tua zong a nuam mah hi, tua zong Pasian in kipawlkhawm ding, fellowship ding a deih mah hi. Ahih hangin ah tu laitak ah bel eimah lungsim tek pan a, lungsim tak tawh Pasian mimal tek ah i kizop ding deih, tua hi kha thei maw, tua pen i panmun khawh nading ahi tam ci hong musak in ah. Tua leh a dang ah, a khitna lam ci hiam, hong khamuangsak pen bang hiam i cih leh, den hih a lian 20-na bang i et leh a bul ah lauhna ang kipan e ve. Kumpipa in lau in, lau ding mah zong hi maw. In thungetna tawh hong kipan un, tua leh Topa Pasian in hopih in, lau kei un, lungkia kei un, panmun khawh un. Galdona kei a hi ci maw. Galdona kei a hi. Kei a hi, a hang no hi bangte hi un cin. A tawpna lam i simsuk leh, 22-na bang ahi a mang kam ah, the Lord launched a surprise attack against the Ammonites and Moabites, cin. Topa Pasian in surprise attack. Pasian in a dosak. A ci mah bang a maw, Pasian mah in a dosak. In a, a mite in bel Topa in hih bangin na kuankhia un la, hih tangah na ding un. Ding kip un, a cihte hi ve uh ve. Ahih hangah hih a neu 22-na tak ciangah Pasian in a na attack, a mihingte in a sa, a bang a, amau tha tawh va do kul lo maw. In a 24 i tunsuk ciangah, a neu 24 i tunsuk ciang, a mipite hong tun ciangah, a gal pen na kizo khin ta. Amau, a gal pen na kizo khin ta, Pasian zawhsak khit teh ciangah amau bang a, lut i ci hia. A banteu lau maw. Gal zo khin ahih ciangah a ngah theih teng uh ngah maw. In a tua pen khamuanhuai. Tua leh a zawhna a conclusion teng hong gen kha tek ka diam bel thei keng in. 29-na bang tua pen thupi maw. A neu 29-na, Pasian theihna, Pasian zahna pen a kim a kianga kingdom, surrounding kingdoms te ah hong tung. Tua Pasian, the fear of God came on all the surrounding kingdoms when they heard how the Lord had fought against Israel's enemies. Pasian in a gal uh a dosak lam a zak ciangun hih a kim kianga teng gamte na Pasian theih lo ci mai ni, Pasian aw ci na phawk lo. Tua ciangah hih pen zong kei mimal ah zong ka ngaihsut ciang tu laitak nana kumpi neute, gam neute, gam liante, super power, gam thupi taktakte, gam hausa pente in zong khak zo tuan lo. Mi tampipi in vei, mi tampipi in thuak a zawng a hau. Pasian thei le Pasian thei lo zong khen lo maw, hih natna in ah. Tua ciangah hih tungtawna mihingte, a pil mahmahte, a hat mahmah super power te in zong, aw, ei khel ah bel bang hiam khat om hi ding mah hi ve. Mihing khel ah, mihing sangah thupi zaw Pasian kici bel a na om mah hi ve ve. Cih khawng a phawk na dia Pasian in na hong sem thei ahi ve cih hong phawk khiasak maw, tua in ah tha hong pia. Le, lungdam huai le Sia Manu le Sia Khum in ah, hong gente uh manpha lua i sa a, a tawpna penpen dingin ah, ka thukitna dingin ah, tu laitakin ah ei pawlpi mite, thu um mite a dingin ah tang 18 le 20-na neuna lamah Jehoshaphat in ah maitang leilam ngatin a kun a, Judah gam le Jerusalem a teng mite khempeuh zong Topa mai-ah pukin Topa a bia uh hi. Tu laitak i dinmun, Pasian i biak hun laitak ahi. Pasian i biak hun laitak ahi cih a thakin a phawk thak ni. I om omna ah Topa tawh a kizopna pen i etphat uh a, i puahphat hun laitak ahi cih a thakin phawk thak le. 20-na a nuai lamah Jerusalem a tengte aw a ci nawn a, ka thugen na za un, Topa Pasian un um un, tua hileh note na kip ding uh hi. Ka mi Israel-te aw, na Pasian, Jehovah Pasian um un, hileh na kip ding uh hi. Topan damna hong pia ding hi. Topan hong hummit ding hi. Topan hong suaktasak ding hi. Topan hong honkhia ding hi a cihna hi. Tuni-in ah a thakin ah khangtangthu masa, khangtangthu nihna ah i et bangin ah, bung 20 sung i et bangin ah, tuni-in ah a thakin ah, tu laitakin ah inn ah i om hithiat a, nasepna dai didia i om a, i kalsuannate ah kumpite vaihawmnate zui le thumang kawmkawm in ah Pasian a ding i biakna pen tatsak kei ni. Pasian mai-ah kun ni. Topa a ding kiptakin om ni cih tuni-in ah a thakin ah i kihanthawn nuam a, i genkhiatna tungtawn a kipat le i holimna tungtawn a kipatin ah tuni-in ah thangah theih nading, no nuntakna ah i Pasian thu sungah na thangah nading om leh Topa Pasian in ah tua kammalte le tua kikupnate pen a thakin ah note tan ciat ah thupha hong piaksak ta hen. Awle, i Lai Siangtho na etna Bible study pen hih tanin ah tuni a dingin ah i zo phot ding a, i thungetna in ah hun khat i zang nuam a, pawlpi mite a ding le note a ding thungetsakna hun khat i nei nuam a, tua dingin ah thu i ngen ding a, i lungsim ah, kote lungsim ah om bangbangin ah note a ding ko hon ngetsak nuam uh a. Topa, tu laitakin ah ka ki-et ciangun ko lamah hoih nading le ka kisiamta nading uh, ka siangtho nading uh khat zong om kei hi. Hi ta se mah le Topa, kote na hon it veve a, ko a ding hun poimawh, hun manpha nong siksak laitak ziakin ah, hih thu hangin ah Topa, na min kong phat ahi. Topa ka Pasian, ka gam sung uh le ka minam sung uhte, pawlpi sungte le leitung pumpite ka et ciangun ah, tu laitakin ah hih natna, pul natna ahi coronavirus COVID-19 in ah Topa aw, mi tampite nuntakna la khin zo ta in, tampite in ah Topa damlohna tawh Topa zatote a om in ah, om tuam in ah Topa, innkuan mite tawh, pawlpi mite tawh, mi inn Topa midangte tawh kihon thei lo in ah Topa koih tuam in a om uh ahi cihte Topa ka za uh hi. A thute guh to in ah Topa ka tel uh ahi. Kote tua mun ah suahtakna hong pia lai. Topa ka inn omnate uh ah, ka nasepnate uh ah Topa bit le hing le dam a hong kem lai na hih man hallelujah na min kong phat uh hi. Topa Pasian aw, ka om omna uh ah nangman hong cing hong kem inla, Topa ka lawn khakte uh, ka dik khakte uh na za Jesu sisan in ah Topa hong tuamsak ngiat inla, natna lauhuaite kai le a bang lo dingin nangman hong kem bit ta in, hong veng ta in ci-in ah Topa, a thakin ah kei le Topa aw na pawlpi mite tu-in ah Topa na khut kuang mah le sawk hong ki-ap uh hi. Jehovah Safet in Topa, nangmah kiang biakna bawl a na mai hon zong bangin ka pawlpi mite Topa na mai ka hon zong uh hi. Ka pawlpi sungah Topa bitna hong pia inla, damna hong pia inla, ngeina banga Topa aw, nilhtak a zong thei dingin ah Topa aw, cidam mahmah dingin Topa, ka omna mun tek uh ah nangman hong kem dingin ka hon ngen uh hi. Nasep neite in zong a nasepna mun uh ah Topa, inn omte in zong a inn omna mun uh ah, ka naupangte uh, ka khangnote uh Topa, cing mahmah thei, Topa ning kitel mahmah thei om kha mai thei uh Topa, Topa om omna mun ah tu laitak nangmah hon zon hun uh, tu laitak nangmah hon tel hun uh Topa i theih nadingin a lungsimte uh ah Topa thu va gen inla, nangmah maute na kammalte in hopih ding Jesu min ah Topa ka hon ngetsak ahi. Topa ka pawlpi sungah dam lo om khak zenzen leh Topa aw, nangmah maute va veh inla, a lawm hoih uh va hi inla, Jehovah Rapha Pasian, ka damna Pasian uh, nangman amaute a ding le Topa damna Pasian uh va hi dingin tua Topa ka hon ngen uh hi. Topa Pasian aw, tuni ka pawlpi sungah tua banga Topa nek le tak haksa, sum le pai haksa om le kote in Topa min uh thei in ah lo thei kei mah ta se le ung, om om nangmah Topa, nangman vantung mite nangman sawl inla, Topa Israel mite vantung manna tawh na vak bangin Topa aw, nangmaute a dingin tuni-in ah Topa Jehovah Jireh na hihna musak inla, Topa ko a ding ka tangsap ka poimawhna hong sikpa na hihna musak inla, nek le tak haksa om, Topa patau lungbuai om tuni-in ah Topa tuate va khamuan in, tuni-in ah Topa nek le takte va guan dingin Jesu min tawh Topa na hehpihna ka hong ngetsak hi. Topa Pasian, tuni-in ah ka mailam ding uh Topa ka gen thei kei uh. Hi ta se mah le tu hun sung tengin ah Topa aw, hih tangthu ka gen mah bang galdo a om ka hi uh a, Topa lau le ling a om lo zaw a, nang a ding a kip tak a om, nang a ding a Topa khamuang tak a om, galdona nang a hi na cih bangin Topa, ka omna mun tawh ka galdona Topa nang a hi ci-a Topa ka ap theih kawmkawm un ah, nang a ding a Topa aw, ka mai uh te kun a, Topa biakna le phatna tawh Topa kizom a ka om theihna ding, tuni-in ah Topa lungnopna, khamuanna, Topa aw, daina, salom Topa nangman pawlpi mi kim tungah Topa hong tungsak ta in. Topa ka lung uh a dam ahi, hih banga hun manpha hun hoih nong piak, tuni-in ah Topa hih media tungtawn a kipat a na thute pulak khia le Topa thungen thei ka om man un zong tuni-in ah Topa aw, hih bang hamphatna ka neih laite ziak un zong na min kong phat hi. Thupina le pahtawina hong pia in, bangkim ah nangmah thu hi hen ci-in Jesu Khrist min tawh kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Awle, sun pha ci ni in, na omna ciat ah Pasian in ah cidam takin ah hong kem in hong cing in ah thupha hong pia ta hen. Amen.